transfiguration. Prodige le démon s'avère, ta chair et ta peau de satin, très chère, deviennent soudain transparentes comme du verre. Pareil au rouge écorché des estampes d'anatomie, tu n'es plus, adorable ami, qu'un tas de muscles rattachés. Dans leur viande sanguinolente, ton torse, tes jambes, tes bras, marbrés de filets blancs et gras, tordent les veines somnolentes. Et leur tuyau flasque et bleu, au rouge tube des artères, en mêlent leur visqueux mystère, en long réseau vermiculeux. Sous ces rougeâtres transparences, est-ce un cauchemar d'opium, comme en un trouble aquarium, avec d'ignobles tumescences. Se bombent les poulpes bulbeux, gonflés de haine et de ruse, ou les ballons mous des méduses et les mollusques sirupeux. Ainsi tes horribles viscères s'enflent d'un hideux mouvement, hélas, à l'épouvantement de mes pauvres yeux trop sincères. Éponge rouge, tes poumons palpitent dans la liqueur rouge, un paquet de membranes bouge comme un bouquet de goémons. Ta vessie rit son globe comme un acalèphe affolant. Vers monstrueux, ton intestin tourne, retourne et se dérobe. Tout est baveux, tout est gluant dans cet amas d'horreur immonde, dont, aux pestilences profondes, sort un hoquet rauque et puant. Voilà donc ta beauté divine, et ton sourire adamantin, et ta chair où le frais matin fleurit, parfumée d'aubépine. Voilà l'aimant de mes baisers, voilà le vin de mes ivresses. Oh, toi, les pleurs et les caresses de mes désirs inapaisés. Tout à coup, comment la tourmente passe un cri d'oiseau sur les flots, sur la houle de mes sanglots, ta voix souffrante se lamente. Tu dis, les divins paradis sont à jamais perdus pour l'âme, qui les nie et qui les diffame, les cœurs curieux sont maudits. Ta vie est désormais flétrie, tu perds tout espoir pour avoir vu ce qu'il ne fallait point voir. Pour toi la terre est pourrie. L'envers des choses est affreux. Pourquoi chercher l'envers des choses? Il suffit d'adorer les roses et le soleil pour être heureux. Jouir ou savoir, la sentence divine ordonne de choisir. Qui n'a pas vaincu le désir doit s'abstenir de la science. Cette voix, était-ce ta voix, ou le verbe de la sagesse? Ah, voici ta voix qui m'oppresse, ta voix puissante d'autrefois, ta voix qui me hait et qui m'aime, ta voix qui mêle affreusement, pour mon délice et mon tourment, la prière avec le blasphème. Ah, combien tu m'as fait souffrir, moi, ton esclave et ta martyre. Bourreau, qui m'étend sur ta lyre, pour charmer ton cruel loisir. Tu me déchires et tu railles, ce pauvre corps qui n'est plus moi. Vois donc, mon cœur est plein de toi sont mes entrailles. Que mon âme emplisse tes yeux, comme une clarté printanière, ce pur baptême de lumière, ami, va te rouvrir les cieux. Une voix si noble et radieuse, reine de fleurs et de bijoux, levant sur l'or des satins doux,
ma main miséricordieuse. Dans mes yeux où fleurit la mort, des religions et des races meurent en lueur douce et lasse, le dernier reflet du Tabor. Je suis la déesse éternelle, vers moi brûlent les cœurs en feu. Oublie les hommes et Dieu, adore-moi, car je suis belle. Rouge, rouge, saigne le soir, sur un merveilleux paysage, j'ai vu le terrible visage d'un majestueux ange noir.